So, wi sünd hier hüüt bi Appelsaft to maken. Von de ganzen Appels, de wi hier in de Umgebung plöckt hebbt. Un bi uns in'n Goorn vör allen Dingen. Geiht dat hier in de eerste Station dorüm, de Appels beten sauber to maken un de goden uttosöken. Un denn kaamt wi to de Obstmöhl. Ja, Krischi, du kannst mal dreihen. Dor warrt boven de Appels rinfüllt un ünnen kummt se utmatscht wedder rut. Wat dor rutkümmt, dat kümmt denn anschließend in de Saftpresse. Ja, dor warrt denn ok ordentlich, oder in lütte Schritten warrt denn de Saft dor rutpresst. Un wenn dat fertig is un de Saft, de dor ünnen in'n Emmer is, de kummt denn hier in den groten Bottich rin, warrt afkaakt un denn affüllt. Un dat Ergebnis is denn naher luter Appelsaftflaschen. Oder, wat noch veel beter is, hebb se hier extra ünner versteken, de Gärballon, wo naher de Appelwien bi rutkummt. Ja, so süht dat denn ut, wenn dat ut de Press wedder rutkümmt. Un dat warrt ok nich wegsmeten, dat warrt an de Höhner oder an Veehtüüg verfoddert. Aber es macht Spaß.